Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 1 de Boy Next World basados en el libro. Detrás está el eco de Hachi, gritando traidor que aún resuena en sus oídos. Ahora ellos se han escondido juntos en un salón de clases. ¿Por qué se usa aquí la palabra ellos? Eso es porque ahora Pokan está rodeado por otros tres amigos: uno es Nalin aunque por lo general le encanta ser coqueta y linda, pero una vez que quiere saber algo, se vuelve tan aterradora como un buitre, que está esperando una comida completa, y esta dama está contando toda la historia al resto de las personas con entusiasmo. La segunda es ti, se siente en silencio y escucha, a veces asintiendo con la cabeza, y la luz curiosa en ese hermoso rostro se ve claramente. El último es Jean, la persona más artística entre sus amigos. Está sentado ahí sosteniendo su barbilla y mirando al cielo, con una mirada que no le importa, es decir, la que se llama Nalin es en realidad la más emocionada. Después de esperar a que los amigos terminaran de hablar, Pocan siguió negando con la cabeza. No lo sé. Ah, si Piester está aquí, volverá a mostrar su mirada triste. Pensó Pocan. Si no lo conoces, entonces, ¿por qué el mayor le traería una bebida a Pooh? Y hasta sabía que te gusta beber esta marca de té verde. Y este es incluso el sabor favorito de Pooh. Nalin forzó más fuerte, con ambos ojos mirando a Pocan, que parpadeó desesperadamente. Po, ¿de verdad no me lo vas a decir? No. Po se defendió rápidamente. Después de ver la tristeza en los ojos de Nalin, inmediatamente agregó Solo soy un estudiante de tercer año en su escuela secundaria. Eh, pero no he visto a Po y a Pisir hablar entre ellos antes. En serio, ¿con quién habló Pi En la última oración, Nali lo dice más como hablando consigo misma. No he dicho nada. Poca asintió con la cabeza. ¿Eh? No digas eso. Todavía estoy confundido acerca de por qué Pi vino a hablar conmigo. Honestamente, ¿alguno de ustedes está haciendo que Pi me haga una broma, verdad? Pocan trató de poner sus ojos feroces mientras miraba a todos, pero en realidad era como un cachorrito lechoso con una hermosa sonrisa que quería asustar a la gente por primera vez. Esta pequeña apariencia de él es súper linda. Al ver esto, incluso Gina apartó los ojos del cielo azul, sonriéndole afectuosamente, y ti levantó la mano y frotó el cabello de ponca delicadamente. ¿Quién te haría una broma e eh, Pu? Exactamente. ¿Y quién sería capaz de hacer que Piscir venga a hacerle una broma a Pu? Escuché por casualidad de un amigo de la Escuela de Negocios que incluso los estudiantes de último año y los profesores no se atreven a ordenarle a PC que haga cosas. ¿Quién sería capaz para hacer que Pisir se burle de Pu? Nalin lo analizó razonablemente. Y luego asintió con confianza para sus propios pensamientos. Creo que Pizir le gusta a Pu. Oye, es una locura. Al escuchar esta afirmación de la amiga, Pocan inmediatamente gritó sorprendido. Imposible. Gustarle a una persona como Pizir es imposible. De ninguna manera. Pu, ¿no me crees? dijo la hermosa niña con un rostro hosco. Es simplemente imposible. Es imposible que le guste a personas como Pisir. Cuando estaba en la escuela secundaria, él le agradaba a innumerables personas. La escuela incluso tenía su club de fans. Pocan insistió tercamente y tiró lo que escuchó anoche a la parte de atrás de su cabeza. Insistió en que alguien debe estar detrás para hacerle una broma. También hay ahora, pero no te preocupes por el club de fans. Creo que a Pis sí, realmente le gusta Pu. Incluso le sonría a Pu. La terquedad de Nalin no es menor que Pu. Su respuesta hizo que Poca negara con la cabeza por un momento. Imposible. Ti ti ya ves, Pu, no me crees. Al ver que se negaba a admitir esto fácilmente, Nalin inmediatamente se volvió y pidió ayuda a sus amigos. Esta vez ambos ojos se enfocaron en la reina del grupo. Y Ti tenía una expresión pensativa en su rostro. ¿Por qué crees que es imposible que le gustes a Pipu? Tin apareció preguntar tranquilamente y se volvió para jugar con el cabello de Nalin simultáneamente.